Ini setelah memasukkan kode pos, sekarang sedang pencarian otomatis ya. Kita tunggu aja sampai selesai. Sekarang sudah mendapatkan sinyal ya. Ini dia. Jadi kalau di tempat kalian sudah lengkap siaran digitalnya, pasti akan dapat semua teman-teman. Ini saya menggunakan antena dalam aja ya. Lebih bagus lagi sih antena luar. Oh, jadi Lubi ini sudah dilengkapi dengan chip ya teman-teman. Nah, ini chipnya. Ini berfungsi untuk alarm apabila ada terjadi kayak semacam gempa bumi gitu ya. Ketika EWS menerima sinyal, maka alat ini akan menyala berupa suara alarm. Gitu, keren juga ya. Oke, lanjut kita lihat di dalamnya. Nah, ini dia teman-teman. Ini kartu garansi ya teman-teman. Kan ada buku petunjuk. Lanjut. Ini kabel RCA. Jadi untuk kabel HDMI-nya enggak termasuk ya teman-teman. Kita harus beli lagi dan juga dongle WiFi-nya. Sekarang kita lihat unitnya. Ini masih di bungkus styrofoam ya. Ini besarnya sama seperti merek Evocross ya. Tapi ini tombolnya agak banyak teman-teman. Nah, ini ada USB. Untuk bagian belakangnya sama ya seperti kayak sebelumnya merek-merek lain. Di sini ada jack untuk audio video yang ini ya, yang merah kuning. Juga ada slot USB juga. Lalu ini untuk antenanya. Nah, ini HDMI di tengah. Oke, langsung aja yuk kita tes. Oke teman-teman, ini ada TV LED analog. Langsung saya ganti dulu untuk pilihan displaynya menjadi AV video. Nah, ini teman-teman. Oke, kalau udah seperti ini kita tinggal colok aja kabel RCA-nya ya di bagian belakang. Oke, sekarang sudah muncul ya pengaturannya seperti kode pos, dan sekarang kita akan masukkan kode pos. Sebelumnya kita akan pasang antena dulu ya teman-teman. Jadi antena TV yang dari sini kita copot dan kita pindahkan ke set top box. Untuk kode posnya sesuai dengan daerah kalian masing-masing ya teman-teman. Kalau saya di Ciputat, jadi saya akan masukkan kode pos ini. Langsung di enter aja.
Ya, ini setelah memasukkan kode pos, sekarang sedang pencarian otomatis ya. Kita tunggu aja sampai selesai. Sekarang sudah mendapatkan sinyal ya. Ini dia. Jadi kalau di tempat kalian sudah lengkap siaran digitalnya, pasti akan dapat semua teman-teman. Ini saya menggunakan antena dalam aja ya. Lebih bagus lagi sih antena luar. Oke, sekarang kita coba ganti. Nah, untuk mengganti channel kalian harus pakai remote bawaan dari set top box ya, bukan remote TV. Iya. Harus mengalami cedera serius sampai retak tulang di bagian bahu. Kemudian keesokan harinya utat. Oke, segini aja teman-teman. Saya rasa sudah selesai ya. Gampang banget teman-teman. Cuman begitu aja. Dan untuk wifi-nya saya belum pernah coba ya. Karena kan saya untuk menggunakan TV-nya saja, tidak menggunakan wifi-nya. Untuk tampilan layar depannya cuma angka aja teman-teman. Indikator sinyalnya cuman ada seperti kayak titik hijau itu ya teman-teman. Beda sama yang merek Evercross, dia ada tanda sinyalnya di bagian kiri angka. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video ini, dan jangan lupa klik like dan subscribe.